Une fois, je vous le répète, une dernière fois, faites la meilleure transformation de votre vie, mais montrez à personne. Ne montrez à personne que vous cachez-vous. Restez chez vous, mangez bien, allez à la salle de sport, croisez personne, bonjour, au revoir. Mettez vos écouteurs, faites votre sport, ne parlez avec personne, faites vos courses, faites votre vie. Les gens, ils vont être là pour vous ralentir. Quand ils vont voir que vous réussissez, ils vont vous dire quoi? Je peux venir avec toi, je peux faire ça, ils vont te ralentir. Les humains vont te ralentir. Donc avance seul, marche seul, fais ton taf. Et quand tu réussis, aide les autres. Mais sinon, quand tu es dans le process de la réussite, t'es pas là pour aider les gens. T'es pas là pour dire aux gens, fais ça, fais ci, t'es pas là pour les aider. Aide-toi toi-même, sors-toi de la merde toi-même, et après aide les gens. Parce que moi j'ai fait du sport, et quand j'ai dit aux gens je faisais du sport, les gens ils commencent à me dire, ouais, je viens avec toi, là, ils te ralentissent, ils disent, ah, j'ai un cette-ci, et finalement t'as pas prévu. Va à tes heures à toi, entraîne-toi solo, tu vas réussir. Sur la vie, tu vas réussir tout seul. Quand tu montes un business, t'es tout seul, je te jure, tu te mets pas avec les gens, t'es pas ralenti. Si les gens ils ont pas le même mindset que toi, ils ont pas le même déclic que toi, tu vas pas y arriver. Donc vas-y solo, cache-toi, et je te jure, tu vas les choquer. Dans 1 mois, dans 2 mois, tu vas les choc-barres. Ils vont être là, ils vont dire, wesh, mais comment t'as fait? La dinguerie, choc-barre de zinzin. Ils vont être là comme ça, comme des fous, comme des orang-outans.